ассалому алейкум бинандаҳои азизи телевизиони вилояти Суғд. Барномаи навбатии назаре ба оина аст ки тариқи телевизиони вилояти Суғд тамошо карда истодед. Бинандаи азиз, имрӯз мо дар ҳамкорӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд тасмим гирифтем ки як барномаро таҳти унвони хизмат дар сифи қувваҳои мусаллаҳ шараф аст манзури шумо карда бошем. Бо ин мақсад ба студия як гурӯҳ ҷавонони фаъол, афсарону аскарон ва сарбозоне ки дар қисмҳои низомии воқеъ дар ҳудуди вилоят алҳол адои хизмат доранд ва ҳамчунин ҷавононе ки имрӯз мехоҳанд бо хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кунанд, даъват карда шуданд ва иштирок доранд. Бинандаҳои азиз, мо барномаамонро оғоз мекунем. Моро ҳамроҳӣ намоед. имрӯз даъвати баҳоронаи ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламрави кишвар идома дорад. خب من میخواستم اندیشه های شما رو بابت شرط و شرایط خدمت در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان، سهم پیشوای معظم ملت جهت پرقوت کردن قوه نظامی کشور و همچنین بردن کارهای ترغیباتی و تشویقاتی جهت جلب بیشتری جوانان برای خدمت در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان شنیده باشم. چگونه اندیشه دارید؟ یکی از بهترین دستاورد دوران صاحب استقلالی کشور این تأسیس قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان محسوب می‌یابد که از آغاز صحیفه اول تأسیس یابی تا کنون تمام دستاورد و پیشروی‌های قواهای مسلح محض با نام یک نفر، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، سرفرمانده عالی قواهای مسلح کشور گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان پیوستی ناگسستنی دارد. در حقیقت وقتی گپ درباره دستاوردهای ارتش ملی می‌رود، مسلماً پیش نظر ما زحمت‌های شبانه روزی پیش از همه پیشوای معظم ملت و کل هیئت شخصی قوای مسلح از روزهای نخستین تا کنون می‌آید. زیرا یک رکن دولتداری ملی یکی از پایه‌های اساسی آن محض همین ارتش ملی محسوب می‌یابد. در این زمینه با مقصد دعوت بهارانه فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به تصویب رسید. در زمینه آن در ولایت قرار رئیس ولایت عاید دعوت نوبتی بهارانه و به رخصت اختیار دادن نفران خدمت کرده شده به تصویب رسید. ما در این زمینه ریاست کار با جوانان و ورزشی ولایت سو همچون تطبیق کننده قانون جمهوری تاجیکستان درباره جوانان و سیاست دولتی جوانان، مسئول قانون جمهوری تاجیکستان درباره وطن دوستی شهروندان و در مجموع ما کارهای کمپلکسی را جهت بلند برداشتن افتخار ملی کل ساکنان خاصه جوانان براه ماندیم. از جمله تنها تا 1 اپریل سال روان یعنی آغاز معرکه دعوت 553 مراتبه با اصول مکتب به مکتب کارهای فهماندهی با جوانان سنی تا دعوتی یعنی صنف‌های بالایی، زیاده از 30 فاکولتت با اصول فاکولتت به فاکولتت در تمام مؤسسات تحصیلات عالی و میانه کسبی ولایت و این مرحله با دوام دارد. زیاده از 253 ویدیورولک های دعوت کننده به صف قوای مسلح، زیاده از 16 برنامه های رادیویی و تلویزیونی برگزار کردیم. از جمله 54 اکسه های خدمت به وطن شرف است. بر ضمن این نزدیک 400 مقاله های دستاوردهای صف قواهای مسلح، جوانانی که صف قواهای مسلح میپیوندند یا خدمت کرده آمدند، مقاله های آنها در صحیفه های رسمی شبکه‌های اجتماعی و گزیته های جوانان تاجیکستان و دیگر مجله و رسانه ها انتشار کرده شد که به واسطه برای بلند برداشتن افتخار ملی و زیاد نمودن صف اختیاریان جوان روانه کرده شده بود. در این زمینه خیلی شما تاکید کردید همه ساله با یک تنتنه نیک همچون یک ایدی بزرگ ما جوانان سینی دعوتی رو به صف قوای مسلح گسیل میکنیم. یک عنعنه نیکی مسئولین ریاستی کار با جوانان و ورزشی ولایت و در مجموع در تمام جمهوری طی سال 30 است که ما راه اندازی کرده ایستادیم، قبول جوانی که صف قوای مسلح را با سربلندانه ادا کرد، یعنی استقبال سرباز شجاع وطن برگزار کرده می شود. یعنی اگر ما
ба рақамҳои оморӣ ва гуфтаҳои боло агар назар афканем, мо дар тамоми зина корро ба роҳ мондаем. То хизмат, дар вақти хизмат ва баъди хизмат. яъне ҳамкориҳои мо бо тамоми қисмҳои ҳарбии тамоми ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон васеъ ба роҳ монда шудааст. аз ҷумла аввалин ҷавононе ки аз сафи қувваҳои мусаллаҳ сарбаландона бо гирифтани билети ҳарбӣ рухсат дода шуданд, қисми ҳарбии 08-941 қувваҳои ҳарбии ҳавоии мудофиаи зидди ҳавоӣ бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар қалъаи Хуҷанд мо маросими мутантани истиқболи сарбози шуҷои ватан ки 34 нафар аз қисми ҳарбӣ аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ буданд истиқбол кардем. онҳоро бо раҳматномаи фармондеҳ, сипосномаи раёсатӣ кор бо ҷавонон варзишии вилояти Суғд ва тӯҳфаҳои хотиравӣ истиқбол кардем ва дар ин замина аллакай зиёд аз 70 сарбозе ки бо гирифтани билети мардонагӣ мегӯянд дар урфият билети ҳарбӣ ба хонашон баргаштанд, бо масъулини бахшҳои кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳру ноҳияҳо ва масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо бо тантанаи хос бо иштироки пирони маҳал, масъулини ҷамоатҳо ва дигар нафарони масъул қабул карданд. яъне як анъанаи нек ва дар маҷмӯъ соли равон як рӯҳияи нисбати даъватҳои пешина боз ҳам бештару рӯҳияи ватандӯстона фаро гирифтааст. мо ҳамарӯза ҳамчун аъзои комиссияи даъват рӯҳияи ҷавононро дар комиссарияти ҳарбии вилоят дида бисёр хушҳол шуда истодаем ки бо як ифтихори баланди миллӣ, бо як ғурури баланди миллӣ онҳо як рисолати ҷавонмардиро тайёр ҳастанд ба иҷро кунанд. ва ман фикр мекунам дар рӯзҳои наздиктарин бо ҷалби васеи ҷавонони ғаюру далеру ҷасуру тавонои ватан ҳамин маъракаи даъвати баҳорона пеш аз муҳлат ба итмом мерасад. дар оғози барнома ман иттилоъ гирифтам ки аз шумо дар ҳамин барнома имрӯз якчанд нафар ҷавононе ки аллакай бо хоҳиши худ номнавӣ шудан барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ иштирок доранд ва баъд аз сабти барномаи мо онҳоро гусел мекунед ба сафи қувваҳои мусаллаҳ. дар ин бора чӣ мегӯед? бале, ташаккури зиёд. мо дар раёсати кор бо ҷавонон ва варзишии вилояти Суғд як анъанаи бисёр нек дорем. ҳар даъвати ҳарбӣ мо новобаста аз оне ки ҳамагӣ 9 нафар корманд дорем, хизматчиёни давлатӣ, 2 ва ё 3 нафар ҳар даъвати ҳарбӣ аз ҳисоби кормандон бар замми он садҳо нафар волонтёрону аъзои пайравони пешвои миллате ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳ мепайванданд, 2 ё 3 нафар кормандони бевоситаи раёсат ба сафи қувваҳои мусаллаҳ мепайванданд. ва ин аст ки 2 нафар аллакай бояд ба билети ҳарбиро гиранд, якчанд нафар аллакай ба навбат истоданд ва яке аз онҳо корманди раёсат Худойдодов Амакхон ки дар паҳлӯи ман нишастанд, давоми 2 моҳ аст ки бесаброна ҳамин даъвати баҳоронаро интизор ҳастанд. ҳанӯз моҳи январ аллакай новобаста аз оне ки хатмкунандаи донишгоҳи давлатии Хуҷанд нав ба итмом мерасонанд, бо аризаи худ ба комиссарияти ҳарбии макони зистшон шаҳри Исфара муроҷиат карда омодагии худро барои адо кардани рисолати ҷавонмардӣ баён карданд ва пас аз сабти барнома бо иштироки 2 нафар донишҷӯёни донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон ки инҷа ҳузур доранд, мо рост ба комиссарияти ҳарбии вилоят равона мешавем ва ҷавонони ҷасуру тавонои ватан ҳамчун сарбоз либоси сарбозиро ба бар мекунанд ва омодагии худро барои сафарбар кардан ба қисмҳои ҳарбӣ омодагиро мебинанд. ватан дар дили одамӣ бояд бошад. пеш аз он ки даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ гардад, санаи 4 январи соли равон ман бо хоҳиши худ ба комиссарияти ҳарбии шаҳри Исфара рафта аризаи худамро барои шомил шудан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дода будам. ва мана имрӯз тақдир ин омад ки аз тарафи раёсати кор бо ҷавонон ва аз дигар самтҳо бо хоҳиши худ ба сафи
мардон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ҳамроҳ гардида қарзи шаҳрвандии худамро адо карда бошам. ман мехоҳам ки бо сари баланд хизмати ҳарбиро адо карда барои ҷавононе ки дар оянда мехоҳанд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил гарданд намунаи ибрат буда ва барои ҳимояи ватани азизамон саҳми худро на танҳо ман балки ҳар як шаҳрванди фарзанди ин фарзонаи миллат қарзи худро адо карда бошанд ва умедворам ки мисли ман ҷавонони шуҷову далер бевосита бо хоҳиши худ аризаи шомил шудан ба артиши миллиро дода ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ҳамроҳ гардида мактаби мардонагиро адо карда бошанд. пас аз хатми донишкада мо як гурӯҳ ҳамкурсон тасмим гирифтем ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил шуда барои ҳимояи марзу буми ватан андаке ҳам бошад саҳми худро гузорем ва имрӯз мо дар донишкада гусели навазгарон бо тантана баргузор гардида истодааст. имрӯз аз тарафи донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлати тиҷоратии тоҷикистон зиёда аз 100 нафар аҳли донишҷӯён тасмим гирифтанд ки барои ҳимояи марзу буми ватан саҳми худро гузоранд. خب بعد از اون که در صف قوای مسلح خدمت میکنید آینده چی نقشی دارید؟ بعد ختم خدمت در صف قوای مسلح تصمیم داریم که پیش از همه با سر بلند به نزد پدر و مادر برگشته و برای خلق و دولت ملت خود خدمت نماییم. من بعد از ختم دانشگاه تصمیم گرفتم که به صف قوه‌های مسلح پیوست شوم چون که این قرض هر یک شهروند جمهوری ترکستان می باشد و من بعد از ختم قوه‌های مسلح تصمیم دارم که آمده به وطن خود خدمت نمایم. باید یادداشت شوم که بینندگان عزیز اشتراکچیان برنامه طی چند سال است که بعد از ختم دانشگاه‌های عالی علاقه شماری زیادی جوانان با خواهش خود اول برای خدمت در صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان نام‌نویس میشوند و بعد از آن که خدمت را با سری بلند به اتمام رساندند برای پیشبرد این یا آن ساحه کشور سهم ارزنده خویش را میگذارند. یعنی اول مکتب مردانگی را پس سر میکنند و بعد برای رشد ساحه‌های گوناگون کشور سهم میگذارند. بینندگان عزیز امروز در برنامه طوری که در آغاز قید نمودم افسران و سربازانی که الحال ادای خدمت دارند در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان از قسم‌های نظامی واقع در قلمرو ولایت اشتراک دارند. من می‌خواستم که از زبان شما شنیده باشم امروز بود و باش افسران و سربازان در قسم‌های نظامی چگونه است و سال از سال شماره خواهشمندان آن نفر جوانانی که با خواهش خود برای خدمت در صف قوه‌های مسلح نام‌نویس می‌شوند چگونه است؟ چه اندیشه دارید؟ به نام خداوند جان و خیرت که از این برتر اندیشه بر نگذرد، خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزیده و رهنمای. امروز در سراسر تاجیکستان صاحب استقلال ما معرکه گسیل نوسکران به صف قواهای مسلح تاجیکستان دعوت بهاری جریان دارد و امروز با دستور و هدایت ها و راهنمایی های پیوسته فرزند ملت سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان ژنرال ارتش محترم امام علی رحمان قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان را تمام شرایط های زمان معاصر مجهز است. واقعا امروز جوانان بیداردل ما درک کردند که حمایه وطن، حمایه مرز و بوم وطن قرض شهروندی، قرض فرزندی هر یکی آنهاست و تصمیم گرفتند که به صف قواهای مسلح کشور وارد گردند و به این وطن، به این سرزمین صادقانه و صافدلانه خدمت گذاری کنند. زیرا چگونه که پیشوای معظم ملت ما منتظم در تمام برآمدهایشان خاصتا به جوانان سربلند تاجیکستان تاکید میکنند و میگویند جوانان آینده ملتند و ما آگاه از آن هستیم که قواهای مسلح تاجیکستان را قریب 90% را جوانان باننگ و بیداردل کشور تشکیل میدهند و واقعا امسال برای قسم حربی 3501 قشنای داخلی برای افسران و عسکران ما مایه افتخار و سربلندی بود که در آزمون ولایتی حامیان وطن، حامی وطن که بین ساختارهای حربی گرنیزان برای بلند برداشتن
ملکه و مهارت کسبی و حربی ورزشی سربازان و افسران آزمون تشکیل گردید. سربازان و افسران قسم حربی ما در میان جوانان ولایت سزاوار مقام دوم گردیدند و همزمان باعث افتخار است که در آزمون ولایتی سرود سرباز مقام جای اول را اشغال نمودند که و من این سربازان را اینجا در برنامه برای نمونه به دیگر سربازان وطن، برای نمونه به دیگر جوانان وطن امروز همراه خود آوردم که من سرشینه غلام حیدر دستنبویف غلام حیدر دوشنبهویچ سرباز از ولایت مختار کوهستان بدخشان پس از ختم با موفقیت فاکولته شرقشناسی دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفورов امروز در برنامه ما اشتراک دارد و پس از ثبت این برنامه ما او را برای به احتیاط قواهای مسلح کشور رخصت کردن اینجا نشسته ایم. واقعا من امروز افتخار از آن میکنم که به جای این فرزند فرزانه ما، این جوانایی که امروز با حس بلند وطن دوستی برای خدمت مادر وطن گسیل میشوند و این سرباز ما به احتیاط قواهای مسلح برای خدمت گذاشتن به وطن به مادر عزیز سفربر میگردد. وطن در دشت پیمان است ای دوست، وطن در دشت پیمان است ای دوست، سوار اسب ارمان است ای دوست، بیا با هم برخش دل نشینیم، وطنداری از ایمان است ای دوست. بینندگان عزیز همگان آگاه هستیم که امروز در قلمرو کشور محض زیر سرپرستی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان یک چند آزمون‌های بانفوذ از قبیل تاجیکستان وطن عزیز من علم فروغ معرفت فروغ سوپی دانای کتاب است. تاجیکان در آینه تاریخ شاهنامه خوانی و بسیار آزمون‌های دیگر راه اندازی کرده می شود که شماره زیادی جوانان نیز در این آزمون‌ها شرکت می‌ورزند و از قسم‌های نظامی نیز در این آزمون‌ها جوانان ما فعال هستند و باوری کامل دارم که در پیشبرد و در ترغیب و تشویق و در اشتراک جوانان در این گونه آزمون‌ها سهم ریاستی کار با جوانان نیز در ولایت خیلی مهم است. همین طور است. خب تشکر زیاد. در حقیقت با برابر دستاوردهایی که در بالا ذکر کرده گذاشتیم ما کوشش به خرج داده ایستادیم همچون مقام وکالتدار دولتی در تطبیق سیاست دولتی جوانان رشد همه‌جانبه حیات شخصی سربازان و افسران رو نیز تامین کنیم. یعنی خیلی اینجا رفیق پالکونی قید کردن هم از جنبه ورزشی مسابقه‌های حربی ورزشی حامی وطن از یک چند نمودهای ورزش برای بلند برداشتن آماده باشی بلند جنگی آنها و با ورزش کسبی مشغول شدن آنها برگزار کردیم. از جمله عکسی که امسال بین‌نهایت با یک محبوبیت به اندازه برگزار گردید کتاب‌ها با محافظان وطن زیاده از 10,000 نفر ساکنان ولایت کسب و کاری گوناگون از راهبر تا کارگر عادی دهقان اقتصادچی تمام کسب و کارهای گوناگون یک کتاب دوست داشتهشان را با نوشتجات و تمنیات نیک به سرباز وطن و عنوان ریاست و بخش آن در شهر و ناحیه‌ها سپاریدند تا که ما همون کتاب‌های دوست داشته آنها را به خزینه کتابخانه‌های قسمه حربی سپاریم. از جمله برای رشد فرهنگی آنها ما در عرفه تجلیل 33مین سالگرد تأسیس‌یابی روز ارتش ملی آزمون سرود سرباز برگزار کردیم که در آن هم سرود یکه و هم سرود گروهی خور برگزار کرده شد که در آن تمام جزء و تام‌ها قسم‌های حربی قوای حربی هوایی و مدافع ضد هوایی قشون‌های داخلی قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان قسم حربی 45025 کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان یعنی تمام جزء و تام‌ها فعالانه شرکت ورزیدند و در دعوت گذشته خوشبختانه یکی از سربازان جزء و تام‌های گارنیزون سوخت در آزمون جمهوریوی اختراعکاران جوان علم فروغ معرفت سزاواری جای افتخاری گردید و 50,000 سومانی با یک نوآوری برنامه کامپیوتری که اختراع کرد در اساس ذهن سونی یک سرباز
хатмкунандаи донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон як ифтихори Бале. тамоми Ҷавонон аст, ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ ва куллан ҷавонон аст. Бар замми он мо дар қисмҳои ҳарбӣ вақте рӯзҳои дарҳои кушод мегузаронем, бо онҳо хонишҳои сиёсӣ гузаронда аз ҳолу аҳволи онҳо бохабар мешем. бениҳоят ҷавонони соҳибистеъдод бисёр ҳастанд. Бале. аз ҷумла дар тамоми ҷузу томҳо ва хушбахтона имрӯз яке аз сарбозони фаъоли қисми ҳарбӣ 3501 қушунаҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд ҳузур доранд, ки яке аз сурудҳои ватандӯстона ки бо як меҳру муҳаббати хоса месароянд ҳузур доранд. ман аз эшон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки як ҳамин суруда замзама кунам. марҳамат. من در آزمون سرود سرباز که در سال 2026 برگزار گردیده بود غالب آزمون شدم و حاضر میخوام همون سرود رو پیشکش شما گردانم. марҳамат. منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم ننالم از گران باری نپرسم از کسی یاری نگیرم خامتم را خم وطن دارم نگیرم خامتم را خم وطن دارم ندانم وقتی بیماری بجز مهری وطن داری ندانم وقتی بیماری بجز مهری وطن داری با دردی جان خود مرهم وطن دارم با دردی جان خود مرهم وطن دارم نشانی من سرودش در زبانی من بابا من جلوگر پرچم وطن دارم بابا من جلوگر پرچم وطن دارم با این سرسبزی خاکش با مثل ابر افلاکش درون سینه دارم نم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم بیننده عزیز، شما برنامه نظر با آینه را طریق تلویزیون ولایت سوخت تماشا کرده استادید. امروز در برنامه افسران سربازان از قسم‌های نظامی واقع در مقیاسی ولایت اشتراک دارند و من می‌خواستم که آنها به صحبت ما همراه شده باشند، از شرط و شرایط بود و باش خدمت در صف قوای مسلح اندیشه‌هایشان را گفته باشند. مرحبا. خیلی که شما قید نمودید شرط و شرایط‌ها در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان برای یک اندازه کافی جاری کرده شده است. همه خدمتچیان حربی با تمام شرط و شرایط‌های زمان معاصر
муҳайё гардиданд ва бе танқисӣ хизмати ҳарбиро пеш бурда истоданд. алал хусус дар қисмҳои ҳарбӣ қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии ҷумҳурии Тоҷикистон ки яке аз сутуни боэътимоди кишвар ба ҳисоб меравад, фазои кишварро зери назорати худ дорад, ҷавонони шуҷоъу ватандӯсту бо ирода хизмат карда истоданд. шарту шароитҳо дар қисмҳои ҳарбии мо ба андозаи кофӣ муҳайё карда шуданд. Сарбозон аз ягон ҷиҳат танқисӣ намекашанд ва падару модарони онҳо барои дидорбинӣ омада аз шарту шароитҳои фарзандои худашон дидан намуда боиси хушнудӣ мекунанд. хуб имрӯз вазъи ҷаҳони муосир ба ҳамагон маълум аст. вазъи ҷаҳон хеле муташанниж аст ва аз ҳар як ҷавони баору номус ва ватандори кишвар зиракию ҳушёриро тақозо мекунад. ба андеши шумо саҳми сарбозону афсарони мо дар амин вазъияти имрӯза бояд чӣ гуна бошад? алал хусус хеле ки шумо қайд намудед, вазъи ҷаҳони имрӯза хеле дар як ҳолати ноором аст. мо бояд сараввал шукргузор аз фазои сулҳу суботи имрӯза, аз ваҳдати миллӣ, аз якҷоягии тамоми миллати тоҷик бояд ифтихор кунем, шукргузор бошем. бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам ҷаноби Олӣ Эмомалии Раҳмон ва роҳбарияти вазорати дифои кишвар, фармондеҳи қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ беҳад дар як сатҳи олӣ ба роҳ монда шудааст. афсарону сарбозони мо ҳама вақт дар ҳолати омодабош қарор доранд. ҳушёрию зиракиро чӣ хеле роҳбари давлат такрор ба такрор дар барномаҳояшон таъкид мекунанд. мо ҳама вақт дар ҳолати ҳушёрию зиракӣ ҳастем. намегузорем ки ягон ноҷавонмардон, душманони миллати тоҷик фазои кишвари моро ноором созанд. мо ҳама вақт ҳамчун сипар дар ҳифзи буми кишварамон омода мебошем. хуб албатта ҳар яки шумо ҷавонони даврони соҳибистиқлол ҳастед. имрӯз дар анамон фазои сулҳу оромӣ кору фаъолият ва адои хизмат доред. албатта аз таърихи гузаштаи мо бохабар ҳам ҳастед. ҳамчун як хизматчии ҳарбӣ, ҳамчун як сарбози ватан. аз дирӯзу имрӯзи хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ чӣ гуфта метавонед? чӣ хеле ки шумо ҳозир гуфтед, аз дирӯзу имрӯзи қувваҳои мусаллаҳ ба куллӣ тағйир ёфтааст. аз замоне ки мо нав соҳиби истиқлолият шудем, мо қувваҳои мусаллаҳ надоштем. қувваҳои мусаллаҳи моро роҳбари давлати мо, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ дар таги як каппаву як хаймае ташкил карданд. имрӯзҳо мо шукргузорӣ аз чӣ хеле гуфтем аз истиқлолият мекунем ки мо як қувваҳои мусаллаҳи ҷисман солим, рӯҳан солим, пурқуввате дорем ки мо метавонем дар муқобили душмани худ истодагарӣ кунем. қисми низоми шумо дар ягон озмунҳо, дар ягон чорабиниҳои ҳарбӣ варзишӣ иштирок кардааст? албатта қисми низомии мо чӣ хеле ки дар ин ҷо ҳозирин қайд карданд, бо дастгирӣ ва ҳамкориҳои пайвастаи кор бо ҷавонони вилояти Суғд мо пайваста чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ ва варзиширо дар тамоми иду маъракаҳо роҳандозӣ мекунем ва мегзаронем. ин боиси ифтихорам ҳаст ки сарбозони мо дар чунин чорабиниҳо иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. ин қайд кардан ҳам ба маврид аст ки санаи 11 мо 31 солагии таъсисёбии қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи ҳавоӣ зидди ҳавоиро ҷашн гирифтем бо як шукӯҳи шаҳомати хоса ва дар он сарбозони мо бо дастгирии кор бо ҷавонон чорабиниҳои фарҳангии фароғатӣ ташкил карданд ва ба як қатор сарбозоне ки муҳлати хизмати ҳарбиро ба итмом расонданд дар фазои тантанавӣ билети ҳарбии мардонагиро тақдим намуда ба хонаводашон гусел намудем. тӯли як сол мешавад ки ман дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми ҳарбии 08941 адои хизмати ватан модар менамоям ва аз он доимо ифтихор дорам. имрӯз ман тӯли як сол шуд ки бо шароитҳои фароҳам оварданд ки дар он ҷо шароит фароҳам буд ва мо барои хизматчиёни ҳарбӣ хеле ҳам ифтихор дорем ки дар он шароит мо зиндагӣ дорем ва хизмати ин ватан модарро пеш мебарем. албатта ки имрӯз ман дар ин ҷо ҷавононеро дидам ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ихтиёран шомил мешаванд. дар симои онҳо шахси дар ҳақиқат ватандӯсту
ватанпарастро мебинем. яъне тавре шоир мегӯяд ҳар кас ҷасур аст, далер аст, ватан ҷои ӯст, шаъну шараф ошиқӣ шайдои ӯст. тавре ба ҳамаи хизматчиёни ҳарбӣ ки бевосита асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як баромадҳои худ қайд менамоянд ки ҷавонон ояндасози давлату миллатанд. пас мо ҷавонон имрӯз дар хизмати ин ватан модар ҳастем ва албатта ки ҷавононе ки имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил мешаванд, ман боварӣ комил дорам онҳо низ хизмати ин ватанро бо сари баланд адо менамоянд. ба ҳамаи мо маълум аст ки имрӯзҳо дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон будубоши сарбозон дар қисмҳои ҳарбӣ шароити хеле ҳам фароҳам овардаанд. ин ҳам бо ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат аст. ман ифтихор аз он мекунам ки тӯли 6 моҳ дар қисми ҳарбӣ 08-941 адои хизмат намудам. мо дар он ҷо ҳамарӯза чорабиниҳои варзишӣ ва машқҳои тактикӣ, ҷангӣ ва хонишҳои сиёсӣ машғул ҳастем. ман ифтихор мекунам ки имрӯз дар бари ҳамхизматони худ истода барои модар ватан адои хизмат менамоям. дар суруди сарбоз ҷои аввалинро ишғол намудем. 14 феврали 2026 ишғол намудем. ҷои якуми аввалро ишғол намудем. дар бораи васфи ватан суруд хондам. агар иҷозат боша як парча мехондам. марҳамат. нарафт аз дилу ҷон ҳавои ватан, хушо ҷон супорам ба пои ватан. нарафт аз дилу ҷон ҳавои ватан, хушо ҷон супорам ба пои ватан. ватан ҳамчу бонги аз он зинда бош, ба рағми ҳама душманон зинда бош. ватан ҳамчу бонги аз он зинда бош, ба рағми ҳама душманон зинда бош. ватан зинда бош. бинандаи азиз, имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми шарту шароит аз ҷониби пешвои муаззами миллат фароҳам оварда шудааст. таъмини мутахассисон низ яке аз самтҳои асосии фаъолияти ҳукумати кишварро фарогир аст, зеро ки ин мутахассисон дар оянда барои ватан модар мутахассисони дигарро тарбия мекунанд ва он нафар ҷавононе ки имрӯз маҳз зери сарпарастӣ ва пуштибонии пешвои муаззами миллат дар дигар давлатҳои хориҷ ҳамчун як мутахассис омода мешаванд баъд аз хатми донишгоҳҳо дар хориҷи кишвар имрӯз аллакай омада дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ватани худ барои таълиму тарбияи хизмати ҳарбӣ адои вазифа карда истоданд ва як нафар имрӯз дар барномаи мо ширкат доранд. ман капитан Ашруф Амриддин, хатмкунандаи Академияи қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ Федератсияи Россия шаҳри Воронеж мебошам. соли 2021 ҳамчун мутахассиси қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ хатми академияро ба итмом расонида ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргаштам ва ҳамчун афсари намуна дар қисми ҳарбии 08-941 адои хизмат намуда истодам. ман ифтихор аз он дорам ки академияи ҳарбиро хатм намуда донишу малакаи худамро ба сарбозони шуҷои ватан имрӯз дар дохили ватан омӯзонда истодам. бо ихтиёри худ ба хизмати модари ватан омадам. ҳоло тӯли 1 сол 6 моҳ мешавад ки аз қисми ҳарбии 3501 хизмат карда истодам. соли 2026 дар озмуни кӯлоҳи арғвонӣ аз мобайни 400 иштирок намуда ва ҷои аввалро ишғол намудам. дар ин озмун мо 7.5 километр давидем ва монеҳоро гузаштем. чусту чолокии худмон нишон додем ва дар байни 400 нафар шумо ҷои аввалро сазовор гардидед. ин ифтихори шумо аст ва ифтихори қисми низомие ки шумо алҳо адои хизмат доред. ифтихор мекунам ки аз мобайни 30 нафар сарбозони худ ҷои якума гирифтам. ман кӯшиш мекунам ки хизмат ҳарбиро сарбаландона адо намуда ба назди падару модарам ба сари баланд биравам. агар аскаронем ё афсарем, нигаҳбони амни ватан модарем, шуҷову далеру ватанпарварем, қушунҳои дохила дар кишварем. бувад инҷо осуда то мардумон,
فرهمند و بالی در پیر و جوان. به حفظ وطن جان نثاری کنیم، برای وطن جان سپاری کنیم. با خواهش خود از کمیسریت حربی شهر اسفره دعوت شده. این حال طول 1.5 سال می شود که در قسم حربی 3501 شهر خوجند خدمت کرده شدم. از تمام جوانان جمهوری تاجیکستان خواهش می نمایم که به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان داخل شده به وطن و مادر خود صافدلانه خدمت کنند. بخشیده به 33 سالگی خشونت داخلی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان که روز 10 اپریل بود، من یک شعر از بر نمودم که میخوام پیشکش شما رو نمایم. مرحبا. شعر از وزیر کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان. در سرآغاز قشونها بود قشون داخله، یک دم آسایش نبود در شهر و ده یا عائله. ارتش ملی بکرده پیشوا در آن زمان، شد نظام از مردمی تهجای از بحر امان. پر همه گشتند صفها خود مردان اصیل، گشته بر تأمین وضع امن این کشور کفیل. بر قشون تعیین شده سردار یک مرد قوی، راد مردی زور و ناترس از نسل پهلوی. آن زمان گرچه نبود از بحر جنگ اصلا سلاح، یک سخن سرجم خود رفتند از بحر صلاح. گشته در هر منطقه آغاز ترتیب و نظام، اهل افراط و غرض بودند در فکری مقام. هم به مشق و آزمون ها گشته بس محکم قدم، صفکشان ما با قلم هم با قدم هم با قسم. روز تأسیس قشون از بحر ما یک جشن و عید، هر یکی بر آرزو ارمان و میل دل رسید. هر چی کرد این دم نهانی در وطن همچون وزیر، یافته رشد قشونها بحر مردم بینظیر. ذکر دل من همیشه نامی وطن است، اوراد زبانی من کلامی وطن است. من واصف عشق وطنی محبوبم، فهرست کتابی من مرامی وطن است. ما کوشش کردیم که دیروز در سیمای افسرانی محترم، امروز در سیمای سربازان و سرژانتان و پگاهی قواهای مسلح را در اینجا سرجم کنیم. در سیمای نفران دعوت شونده که بعد از برنامه به صف قواهای مسلح می پیوندند نشان دهیم که امروز وحدت اصلی جوانان در قسم حربی است. ما اگر دلخواه قسم حربی رویم، پرسان می شود که از ناحیه دوردستترین ولایت مختار کوهستانی بدخشان، ولایت ختلان، منطقه مرکز، ولایت سوغد، از تمام گوشه و کنار تاجیکستان سرجم آمدند و بهترین دستاوردی که آنها میگیرند این یکدلی و یکپارچگی آنها پیش از همه، تعلیمات هم روحی، روانی، ورزشی آنها که در یک روز 2 مرتبه مشق میکنند، تمام شرایط های بهترینی برد و باش، آموزش، رشد همه جانبه آنها فراهم آورده شده است. آنها از آن بهره‌مند میشوند. من با استفاده از برنامه مذکور به دیگر جوانان بیداردل وطن مراجعت میکنم. مهلت فرا رسیده است که پدران ما خدمت کردند، عمک‌های ما، برادران کلان ما خواندند، تحصیل کردند، کار کردند. بعد برادران ما رفتند، ما تحصیل کردیم، خواندیم، از پی دریافت کسب شدیم. ما خدمت رفتیم، من دادران خردی ما خدمت خواندند، تحصیل کردند و امروز اینها خدمت کرده شدند. فرصت فرا رسیده است که شما برادران دادران گرامی ما جای این نفران شجاع، دلیر و غیور و جسور و توانای وطن رو عوض کنید و همون انعنه نیک عوض شوی جوانان جسور و توانای قوای مسلح ما باید تامین کنیم. من اطمینان کامل دارم که با رهبری پیشوای معظم ملت که بهترین دستاورد صلح، وحدت، یگانگی و استقلالیت دولتی امروز فراهم آورده شده ایستاده است. ما جهان معاصر رو امروز دیده ایستاده ایم و هر یک نفر باید درک همین مسئله ها، وحدت ملی و آسمان صاف بیشتر گردد و من فکر میکنم که هر یک جوانی که همین برنامه رو تماشا میکند باید از خود پرسان شود که برای پایداری همین آسمان صاف او چیکار میتواند کند. یک شاخه خرد وطن دوستی این خدمت در صف قوای مسلح است. وطن دوست بودن این تنها خدمت کردن نیست. وطن دوست بودن در مکتب نص خواندن، در دانشگاه بهترین بودن،
аз паи волидайн будан, ҳамаи ҳамин шохҳои ватандӯстӣ аст ва ҳамин мактаби мардонагии қувваҳои мусаллаҳ як нафари комили ватандӯстро такмил медиҳад. Ман фикр мекунам ки чунин шумораи ҷавонон бештару бештар мегардад ва мо дар якҷоягӣ сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллатро бо сухан не, бо амал татбиқ мекунем ва дар пойдории ҳамин осмони соф, истиқлолияти давлатӣ ки беҳтарин неъмат аст, ваҳдати комили сиёсӣ, ҳама мо аз як гиребон сар бароварда пайрави воқеи пешвои муаззами миллат мегардем. саломат бошед. ҷавонони арҷманд, бинандаҳои азиз, бо иҷозати шумо ман 3 нафар ҷавоне ки имрӯз баъд аз барнома марҳамат ба назди худ даъват мекунам ва бо як кафкӯбии шумо ва ин ҷавонон барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ муваффақият мехоҳам ва бо бовари комил гуфта метавонам ки дар симои ин ҷавононе ки имрӯз барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ихтиёран номнавис гардиданд, дигар ҷавонон намунаро мебинанд ва минбаъд барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон номнавис мешаванд ва бо як қарсакҳои пурмавҷи шумо ин нафаронро ба хизмат гусер мекунем. барномаи навбатии назария ба оина буд ки тариқи телевизиони вилояти Суғд тамошо кардед. бинандаҳои азиз, мавзӯи барномаи мо ба хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуд ва худ шоҳид гардидед ки имрӯз сафи он ҷавононе ки мехоҳанд ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон номнавис гарданд ва қарзи шаҳрвандии хешро адо намоянд бисёр аст ва боварӣ комил дорам ки баъд аз тамошои барнома шумораи ҷавононе ки мехоҳанд бо хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон номнавис гарданд зиёд мешавад. имрӯз тамоми шароитҳо аз ҷониби пешвои муаззами миллат ҷиҳати хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳайё карда шудааст. бинандаи азиз, барномаҳои дигари телевизиони вилояти Суғдро ҳамроҳӣ намоед то барномаҳои оянда сеҳатманду сарбаланд бошед.